Iya. Iya. Sol. Nah, pang kéto, Laras. Pang kéto suba, Lar. Pang kéto suba, Lar. Oh, Rai. Melah-melah ci ngaé tongos, Lar. Melah-melah ci ngaé tongos. Ah, pang kéto. Pang kéto dadi sisia mautama. Dija beli ngalih. Sisia tuak moné kena idup. Singgih-singgih niki Ratu, sisian-sisian Ratu yang betari lagi Ratu. Wateking sisia bersama koingat. Ah, Luh, Luh, sisia-sisia ajak mémé makejang, Luh. Lendo, lendi, baran kuyang wak isa misya danya, koingat itu. Ah, Luh Lenda, Luh Lendi, jak makejang, ané sisia ané wénten mriki, dang dingeh, dang dingeh, jani. Wah, jelas kena bek-bekan talinan temah kedua. Dang jani dingeh jeg beng-bengan kuping nyai jani dingeh ada raos yang tadi mangkin. Apan mangkin jengah wirang sira ramuya mémé. Apa bisa? Ang muji kanang jagat Sri Raja Melati peguyang-guyang. Jani nyai da tugas nyai sing kéto nguweg gitu jagat Kediri Raja pang adi benyah gitu loh. Mangké mémé aminta tudung kelawan ing sisia pada sama. Tadiang paran bainganika. Ah, dang kéngkén, dang kéngkén. Masaut, masaut, gila. Nah, sigi-sigi wantah sairing, sairing ring sisian. Pang kéto suba, Luh. Pang lancar. Yén suba lantas kéto pasaut wateking sisia, demen mémé kéto. Inggih patut sayuwakti Ratu, jeg kanti rasa yang kéné demen sisia jeg semangat kanti rasa nguweg jagat Raja. Kéwala kéné bibi. Singgih-singgih titiang. Sakondén yén wateking sisia bersama, kema jumujuk parikanang jagat Raja. Né jani nunas pasuécan Ida Hyang Betari ring Kahyangan Dalem Lingsir Gandamayu. Jani mapan jani sadurung raga nguweg jagat Kediri Raja, mangkin majalan mangkin ring Kahyangan Dalem nunas panugrahan Ida Hyang Betari mangkin. Nunas panugrahan. Mangda suéca pakulun paduka Betari, aminta sih kuala nugraha, angepok kena jagat Kediri Raja. Inggih, inggih, patut sayuwakti, né baos Ida Hyang Betari mangkin Ratu. Mangkin lah kena katangi-tangi kuinganika wateking sisia bersama. Halo, matangi, matangi dong, tugtug jani Ida Hyang Betari ring Kahyangan Dalem, Luh. Bangun, bangun, Nyai, Luh. Bangun, bangun, Luh. Tugtug majalan Ida Hyang Betari mangkin. Tugtug majalan Ida Hyang Betari, Luh. Tangkil ring Kahyangan Dalem. Jalan, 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 Luh. Nunas nugrahan jani, Luh. Iya. Bibi. Singgih, singgih, singgih. Wapan sampun prapta ngardikanang Sétra Gandamayu. Inggih patut sayuwakti sampun tetep ring Sétra Gandamayu. Sétra Gandamayu. Patut nika Ratu. Nah, jani alihang ibané inggih tongos. Inggih, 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 titiang Ratu melah-melah ngalih tongos dulu, melah-melah. Mangkin ling linggih pakulun paduka Hyang Hyang Betari. Singgih, singgih Ratu, titiang wantah sairing. Terus Ratu. Singgih. Wakulun Paduka Hyang Hyanging Betari. Lekicil nanak tiah walu nateng dirah. Watangkil kelawaning wakulun Hyang Hyanging Betari. Nanging waksamaning ulun mangda natan kakening sota tupud rawuh. Cakra bawa singgih wakulun Paduka Hyang Betari. Wangajap-ajap pelingga wakulun Paduka Hyang Betari. Pantian inggih. Umija sira Hyang Déwi Durga. Riwusang rangsuk raja. Iya. Nanak sayang walu natening dira. Adiang apa kita teka mengkene? Enak suara. Iya. Waksamaning ulun Paduka Hyang Hyanging Betari. Mangda sira yah walu naken diranakan kakening raja pinulah. Angajap-ajap singgih pakulun Hyang Hyanging Betari. Ana mangke sira yah walu naken dirah ketangkil sira pakulun Hyang Betari. Apan jengah kuerang sira diah walu naten dirah. Apan sununku diah ratna marali. Kecakcak kebayang-bayang kewasulan. Marikanang Prabu Erlangga. Yoni mitania. Sira diah walu naten dirah. Aminta sih pakulun Paduka Hyang Betari. Aminta kualun nuberah. Yan samangkana saya. Apan Hyang Betari, Hyang Betari sewar. Singgih, singgih, pakulun, pakulun Paduka Hyang Betari. Ya! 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 Yang aku kerasa. Enak suarakan. Opan. Déwi Durga. Siapa kerasa? Iya. Wakulun Paduka Hyang Hyanging Betari. Suksma kaduran sira diah walu nateng dirah kan pakulun Hyang Betari. Apan Paduka Hyang Hyang Ing Betari sampun sih kalawan sira Diah Walunating Dirah. Mangda prasida Walunating Dirah angruktikanang jagat diraja punati paguyang-guyang warah. Yéh, Walunata. Kita wenang ri kaya mangkin. Apan kita tan amrih ri warung graha. Apan kita pangkah semedi kelaning tapa. Enak kaya mangkin. Yan katujuan nguug jagat diraja. Ibu kelawan sira Walunata. Singgih, singgih, pangulu Paduka Hyang Betari. Suksma katur sira Diah Walunata Dirah, nanak sayang Hyang Paduka Hyang Betari. Yan samangkana bipraya Déwi Durga mamui maring Kahyangan Agung. Iya! Paduka Hyang Betari, palungguh marikanang gedong agung. Kuateking sisya bersama kelawaning Bima Karwa. Inggih, singgih, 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 titiang Ratu, ya. Apan sampun sih Paduka Hyang Betari. Amija Walun Nugraha kelawaning Diah Walunating Dirah ketekaning wateking sisya bersama. Inggih, inggih, matur sayuwakti, ida baos mangkin Ratu Betari. Mangkin lagi napi gadi gereh akena kawisesata. Yén kadi rasa jani sing kéto, yén suba mapan nugraha jani ngereh-reh, banyai sing kéto. Élingan kesaktian. Pang sing mamoncol, nyai ngajah dini, dadi apa ci bisa? Ah, jak pesuang, jak ngereh, banyai. Rugi kanang jagat diraja menadi paguyang-guyang warah. Jak kéngkén jak kadi rasa, ha? Uwung jagat diraja pang kadi masepuk, kéngkén jak kadi rasané. Laki-laki nak ketangi, reh akena kawisesan. Pang sing kalah hasil lur, matangi, matangi lur, reh, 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 reh. Lan jadi kalian jadi, tukang-tukang kucetan jadi nih. Jadi budak pasti kosong dari belajar. Jadi tukang sekolah. Jak pesuang, misalnya lu. Pakai to, pakai to, sebelah. Nah, pakéto, pakéto sebelum alih-alih anu bani tongos lah. Kang areh-areh nyai lo. Selep-selep pengayah nyai lo. Keng, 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 keng. Keng, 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 betis nyai lo. Lah, kénak jemujuk kuinganik kemari kanan tangunan désa jagat Kediri Raja. Jemujuk kuinganik kemari kanan pempatan aku. Nuju nyaluk sandikala. Wong ngalahken payu sakrena, anu ngalahken kanan jenana. Pangkete, pangkete, lo. Iwang lenat daya pati. Wang pakot. Pantes ring pangliakan ring anak jagat. Pang kéto, pang kéto, Pang kéto, pang kéto. Dadi dadi sapianan. Pang nyidang wong jagat Kediri Raja, pang nyidang kasepuh. Tunggal kena canang aksara, dasa aksara maring canang. Aksara. Dasa aksara ngarikan panalining panca aksara. Panca aksara ngarikan panalining tri aksara. Tri aksara ngarikan panalining dwi aksara. Dwi aksara ngarikan Nah, pakai cek itu dulu. Édéng, édéng, jadi kuis ini loh, pasti pocong ini aja. Nah, pakai itu sebelah. Keren, keren, jadi, jadi, loh. Jagat Kediri Raja. Mapan jani, wong jagat Kediri Raja, pang nyidang masepuh, kéngkén ngaéné grubug jagat itu loh. Hah? Nah. Pang kéto, pang kéto, ya. Sul.